Etodin bade buzí faijjé añára Ruáingga ór mikká zai no faridde, e Mog bagir dalal, inolla uggúa nam óilde Abu Fukkaça Abu, ar uggúa nam óilde Mutu, zibá niki Fukkaça Dhula, e dini zone ziín Mog bagi asé, e inore añárar ziín niki nojuwan báiyain ókkol Arkan zobinor mazé ziín larái ókkol gorér, ítara foijjonto dalali gorér báiyain ókkol, e Abu yadde Mutu ya e dini zone, ítara ar bodda bodda ham ókkol goijjé, ki ki goijjé buli hoilé. Aññí aró fúinni de héndilla báiyain ókkol ziín Buraiddarar mazé asé, ítara ebbar gúrafira goitté goitté thaimor mazé duwá ARSAr fuaré Mog bagiré lagai diyé Abu yadde Mutu ya báiyain. Mor báiyain, iín honó misá hotá noó, iín moré hoói aiccé, búais diyé, beggún komfilet asé mor átor mazé, mor mobáilor mazé. Báiyain ókkol, onorá fottí zone bídiyo cíyar gorí fura duniyar agagura kuna kuna gorí de musolman zeçé zeçé asé, éçe éçe gorí de aijjar bídiyo. E Abu yadde Mutu ya aró bodda bodda diyán ham gorér Mog bagir fúañti ki ki buli hoilé, ekkán óilde ziín kemor mazé añárar bái boináin ókkol aigiyói hítarar zaga zobin Mog bagi dohól gorí félar, én hoiyóre Bangladecóttu thiañ mager, hono hono buli hoilé Abu yadde Mutu ya. Abu ya hoóde íte óilde Fukkaça, Mutu ya hoóde íte óilde Fukkaça Dhula. Buraiddarar ate hañsé ziín niki fara ókkol asé, e farar dhaidhor bái boináin ókkolóre hoóidde hás gorí onorá e bisargán somadan gorí do, ar itaráre lof faile sáñza do. Ze Arkan zobin Buraiddarar zagar mazé táke de mozulum Ruáingga bái boináinne ze bisargán diyé, onorá e bisargán somadan gorí zaiba buli acá gorír. Assalamu alaikum.